Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip spor. Ozordi nou konmans avek nouvel nasyonal. Dezyenm edisyon konpetisyon golf MCB Tour Championship in konmanse ozordi bomaten avek konpetisyon Pro-Am. Sa konpetisyon i donn sans en amater pour form en lekip avek en profesyonnel. Prezantasyon pri in fer en pti pe letan pase dan prezans bann sponsors. Se Philip Golding ek Jonathan Paul sorti dan lekip ISPC ki ranport premye pri avek en skor 14 under par. Dezyenm plas avek en skor 13 under par in al pour lekip STB ki konpri zwer profesyonnel Tim Tallon e Seselwa Eddie Micock. Tandis ki lekip Constance avek Clark Dennis e kaptenn Guy Adam i sorti trwazyenm avek en skor 11 under par. Ti osi annan lezot pri e pou annan plis detay dan en prosen bilten. Toudmenm, konpetisyon prensipal pour bann profesyonnel selman, sa pour dan sa konpetisyon MCB Championship pou demare demen apartir 9 er bomaten. Mister Seychelles Physique 2019, Wallace Dorasamy, i ekspekte kit pei pour al Dubai pour partisip dan en konpetisyon IFBB. Dorasamy pe get sa konpetisyon konman enn enteresan e enportan akoz i pe mark son demars pour vin profesyonnel dan sa spor. An Oktob 2019, Wallace Dorasamy i ranport tit Mister Seychelles Physique. Dorasamy in deza partisip dan konpetisyon enternasyonal kot Mister Physique avek Mister Physique Classic Sid Afrik, kot la i ti fini setyenm dan toulede kategori. Dorasamy pe al partisip dan konpetisyon Dubai ki pou fer le 6, 7 e 8 Desanm. Preparasyon, mon pa pe ekspekte bokou akoz mon'n donn vreman tou sa ki mon annan pour mon improve from the last competition. So, ti annan ase letan pour mon kapab koriz sa bann pti fot ki mon'n fer. So, mon pe ekspekte en pli bon kondisyon ki lot fwa e en pli bon rezilta osi, ki mon pe al tou pour tou pour fer li. 8 an dan sa spor, Dorasamy pe viz son regar ver profesyonnel. Sa zenn ki krwar ki avek lantrennman, disiplin, tou i posib, me kantmenm sa, i dir gras a Régis Deslauriers ki'n kapab partisip dan sa konpetisyon Dubai, vi ki bodybuilding Seselwa pa afilye avek IFBB. Kote dernyen la, in vin vreman difisil pour mwan, akoz, anyway, mon bann FS in fini ganny kouver avan ler mon'n fer sa lot preparasyon. Be in vin ek bann, mon kapab dir, bann pti detay dernyen ki lo kote konpetisyon li menm ki Sesel li pa afilye ek okenn federasyon enternasyonal. So, mon'n bezwen vreman tap laport from deor ek isi pour bann dimoun kapab ed mwan, dimoun neseser, ki pa'n fer bokou sans lo dernyen la. Mon ti a kontan remersye Régis Deslauriers ki li osi in fer bokou son mye pour kapab ed mwan, sirtou lo bann dernyen pti detay pour mon kapab ale. Wallace Dorasamy pe al donn son meyer performans dan sa konpetisyon Dubai, avek bi dan lespri si i kapab reisi dan sa konpetisyon, i pou ouver demars pour li vin profesyonnel. Wi, mon pe al donn plis ki mon 100%, akoz i sanmenm sa ki mon pe leve bomaten, mon pe train pour mon ariv sa nivo. So, mon pe al all out pour mon kapab fer li osi. Komite Seleksyon Meyer Atlet pour lannen in dir ki zot pa pou aksepte okenn form ki vin apre le 16 Desanm. Responsab sa komite, Terence Barbier, in fer resorti ki menm si i annan lezot federasyon ek lasosyasyon ki ankor dan konpetisyon, zot dernyen dat pour soumet zot form i touzour le 16 Desanm. Antretan, komite pe osi donn konsey serten federasyon lo pli bon fason pour swazir zot meyer atlet, sirtou bann ki zot sezon ti konmans milye 2019 e pou fini ver milye 2020. Le 31 Zanvye i dat ki komite lorganizasyon seremoni kouronnman meyer atlet in tonm dakor lo la pour kouronn meyer atlet pour sezon 2019. Kanta komite ki responsab pour seleksyon bann atlet, in travay lo nominasyon ki bann federasyon e lasosyasyon in fer dan zot spor respektif. Terence Barbier, ki responsab komite seleksyon, in dir ki komite pou zwenn tre byento la ki bann form in fini ganny distribye. Nou ti'n anvoy form depi le 15 Oktob sa lannen pour tou bann federasyon, tou bann lasosyasyon. Me ankor nou en pe dezapwente akoz nou ti donn deadline le 29 Novanm, me pa tou form ki'n antre, e de plis ankor, i annan serten federasyon ki zot konpetisyon i ankor on, ki zot pe demann extension. Bon, nou'n donn zot extension ziska le 16 Desanm, e sa i dernyen extension ki nou donnen. E apre sa, zis apre ki tou form in antre, komite seleksyon pou zwenn e pou konmans fer son travay. E i en pe malere selman pou dir, si nou'n anvoy form depi le 15 Oktob, deadline nou'n met le 29 ou le 30 Novanm, e ankor nou pe ganny difikilte pou ganny bann form akoz sa lespas letan ki annan. Apre ki ou war bann lasosyasyon, federasyon, i dir ou konman i annan dernyen konpetisyon, savedir zot pa pe swiv sa atlet diran lannen, zis zot pe fer dernyen konpetisyon pou zot swazir, ki en pe malere, petet sa ankor i annan travay pou nou fer lo la. Me akoz nou'n extend sa deadline, se nou lo kote NSC, nou anvi travay avek bann federasyon pli pros, e nou pa le ki bann atlet demen i soufer, ki dir zot pa'n ganny nonmen, zot pa'n antre dan Sports Award, e nou sey nou mye pou nou travay avek zot, pou nou kapab ganny nou en group dimoun, akoz Sports Award i pou sa bann sportsman ki'n travay dan en an, e zot bezwen rekolte kelke soz alafen di zour. E se sa ki nou'n donn deadline le 16. Touzour an se ki konsern sa seremoni, responsab komite in dir ki zot in pran an kont lafason ki serten federasyon e lasosyasyon pe fonksyonnen. E legzanp ti foutbol ki ankor aktiv. Akoz foutbol in demann serten gidans lo sa sitiasyon, be sa i pou ariv zis pou sa lannen, a. Akoz ki foutbol i devret fer la? I pran son bann konpetisyon, i annan mini league ki zot in zwe, i annan Jeux des Îles, i annan bann qualifiers Lafrik, i annan ankor bann lezot tournwa ki zot in pran, e sa i pou zis pou sa lannen, zot pran sa bout, sa bout zot swazir zot meyer. Apre ki zot sezon, dizon, i konmans an Out ziska Me, sa i pou tonm lannen prosen. Savedir zot pran depi Out, zot ale ziska Me, e prezan zot kapab swazir, zot pran en kantite letan devan zot pou zot swazir zot meyer pou lannen prosen. E sa, lo nou kote, sa gidans ki nou'n donn zot. Prezan letan nou pe get, akoz zot sezon, savedir prezan zot sezon ki meyer pou tonbe, lannen prosen, i pou vin 2019, 2020. OK? Sa nou kapab zwe en pti pe, me ankor nou pe atann zot response, ki mannyer zot pou reakte avek mannyer nou krwar, akoz, a mon avi, sel fason, meyer fason pou fer, se sa, akoz apre i pou tonm anliny li. Letan bann lannen i ale, i pou tonm anliny avek nou kalandriye. Lo kote federasyon, lasosyasyon ki pa'n aktiv, Msye Barbe in dir ki i pa kapab fer en deba lo la. Akoz menm lo medya sosyal, mon'n war serten komanter, bann serten nomini ki'n ganny nonmen pour federasyon. Ben nou lo kote seleksyon, nou pa tro antre dan zafer federasyon. Federasyon i swazir son dimoun, then nou bezwen abide sa ki federasyon pe dir nou. Me selman, en lot pti pwen ankor, se nou vwar, ou vwar pour dir NSC i pe esey fer son mye pour li travay avek tou sa bann federasyon, akoz i annan ki pa compliant avek Rezistrar. Sa bann ki pa compliant, i annan en let ki zot pou gannyen, ki pou dir zot pour dir, be fer zot bann keksoz, vin compliant, e zot ava antre. Se pour sa ki ou war deadline, nou'n avans li ziska le 16. Prezan i annan en bann ki zot pa anvoy zot form ditou. Sa i annan apepre de ou trwa federasyon ki pa anvoy zot form ditou, e la nou annan serten difikilte. E prezan, si ou pa anvoy ou form, ou pa compliant, i enposib pour nou kapab met ou dan Sports Award. Mon krwar i ti annan bann lannen pase, ti annan en issue avek en federasyon ki zot ti fonksyonn koumsa, i pa ti marse, be nou, nou pa anvi vin koumsa. Nou anvi ki tou dimoun i vin partisipe, akoz sa zot zour sa. Ziska ler selman 18 federasyon ki'n fini anvoy zot form e i annan ki'n donn zot komitman pour fer li pandan sa semenn. Me toudmenm, i annan serten konstrent avek spor ki son dernyen konpetisyon i le 20 Desanm. Msye Barbet in dir ki bann federasyon e lasosyasyon ki anmenn zot form apre le 16 Desanm, komite pa pou aksepte zot form. Sa nou'n vwar sa lannen, letan Rezistrar i pe fer son bout travay, prezan i annan serten federasyon ki santi zot dan difikilte, akoz Rezistrar li osi i pe ganny gete avek son body enternasyonal. Li osi bezwen fer son bout, NSC bezwen fer son bout, bann federasyon osi bezwen fer zot bout. E la, lafen di zour, nou a kapab sorti ek en rezilta ki tou dimoun i a happy. Nou prosen size i foutbol. Dan match CPL Premier League zwe ozordi lo Stad Linite, i annan Northern Dynamo ki'n fer viktwar 9 gol lo 1 kont lekip Au Cap. Antretan, Pointe Larue Bazar Brothers in konmans dezyenm round lig dezyenm divizyon lo en bon not, letan zot fer viktwar 4-0 kont Mont Fleuri. Dan sa match yer, Malgache Adel ti skor trwa fwa pour son lekip ranmas tou le trwa pwen dan zot premye match dezyenm round. Lydie Morel i anmenn nou bann pwen for sa match. Mont Fleuri an rouz ek Pointe Larue Bazar Brothers ti pe zwe zot premye match dezyenm round pour sa sezon. Ti en premye lanmwatye ki ti'n konmans ase trankil. Ti kapab dir le de lekip ti pe zwe avek bokou respe pour kanmarad. Ki ti'n rann premye 10 minit sa match enn pa tro eksitan. Byen rarman, le de lekip ti pe koste gol zot oponan. Toudmenm, dan 15 minit dan sa premye lanmwatye, Mont Fleuri ti'n kree en sans pour zot ouver skor dan sa rankont, swivan en gran boul sorti milye laplenn pour Gilio Sizet, me li, i ezite devan golkipa Andrew Valentin e les defanser sov danze pour anpes Mont Fleuri pran lavans dan sa premye lanmwatye. En sans ki zot ti pou regrete parski selman 1 minit pli tar, swivan en free kick obor kare penalti, ti'n tonm byen pour Malgache Adel Fanomet Soa, ki fer byen pour bat golkipa Naiken e met Bazar Brothers devan dan sa rankont. Apre sa, ti reste 30 minit pour Mont Fleuri kapab egaliz sa skor, me defayans ti kler dan sa milye laplenn kot zot ti pe perdi bokou posesyon boul e byen rarman zot ti enkyet defanser e golkipa sa lekip baze Pointe Larue, ki fer ki skor premye 45 minit ti reste touzour 1-0. Dan dezyenm lanmwatye, ti napa tro gran sanzman sorti kot sa lekip Mont Fleuri. Ti ankor evidan ki milye laplenn zot ti ankor annan defayans pour gard boul dan zot posesyon, tandis ki Bazar Brothers li, i ti ankor pe rod plis gol. Zot zefor pou peye, dan 59yenm minit, ankor Mont Fleuri i perdi posesyon dan milye laplenn, la Bazar Brothers i fer byen. Lo finisyon ankor, se ti zwer Malgache Adel ki skor son dezyenm gol personnel pour met Bazar Brothers 2 gol lo 0. Sa lekip Mont Fleuri ti'n aprezan annan de gol pour sirmonte si zot ti anvi omwen fini avek en pwen. Me lo laplenn, se ti plito Bazar Brothers ki ti a la resers plis gol, se zot ki ti detanzantan pe menas en pti pe zot oponan. E dan 69yenm minit, swivan en free kick, Yannick Didon i lans en gran boul devan, e ankor Adel ki kapab penetre defans Mont Fleuri, e lo sa cross, Dennis Naiken ki a son tour i bat keeper Mont Fleuri pour en trwazyenm fwa. Si Mont Fleuri ti pou omwen ganny en gol konsolasyon dan sa rankont, ti'n devret la lo sa aksyon, me lese Rino i fini zis lo bar. Bazar Brothers li, i pou vwar ankor en katriyenm gol. Aksyon konmanse dan milye laplenn, se Dennis Naiken ki sa voyaz li, i fer cross pour Malgache Adel, e la i konplet son hat-trick lo sa gol pour fer skor li 4-0 an faver Bazar Brothers. Alafen sa match, se Pointe Larue Bazar Brothers ki konmans byen sa dezyenm round, zot anmas tou le trwa pwen avek sa viktwar 4-0. Hello, ozordi nou konmans nou dezyenm round. Mon krwar enportan sa nou ganny sa game ozordi. Vi ki nou dezyenm round, nou tou pou all out sa bann game ki pe vini devan nou. Mon krwar enportan sa trwa pwen ozordi. Fantastik ozordi. Mon krwar premye half nou pa tro in antre, me selman dezyenm half nou ti koz ek zot. Selman dezyenm half, fantastik foutbol. Nou ganny nou trwa pwen, mon krwar fantastik ozordi. Nou dan dezyenm round la, lig, so i nou premye match. So, pour nou, en defet ki petet nou kapab aksepte, me selman i donn nou plis sans la pour nou target sa bann lezot game ki pou reste, ki pou vini. E aksyon foutbol i kontinyen demen 5 er edmi lo Stad Linite. I annan lekip Saint Michel ki pou rankontre Victoria City dan match Lig Premye Divizyon. E apre, dan Lig Trwazyenm Divizyon, apartir 6 er diswar, lo Stad Popiler, Balo Boys pou rankontre Perseverance. A dir ou mersi pour ki'n swiv, pa bliye gard randevou avek nou lekip sport ankor enn fwa demen.